Uriani Tuhata, masuk mahita tapahoma rohata martangyang naho mahita. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 4 ayat 1-2. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amin. Say paeleng mapinggolmu tuau, hapogani paluahonau, say homa gabe dolok batu partano batu adiau, gabe huta nagoting laho panguluhonau, ay hodo partano batu akuhian, dohot pangodingakku, jala alani guarmu, say iring-iringommu, jala tugomu au, tuhodo ale Jehovah au marhaposan, say unang mapaurak au saliling nililing na, say palua maau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di dahodo nagogodo musunami, saitalu rohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangi rohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dimahita sian nomor 194. Tabigi mapatik dihita di mingguta sadarion,
Imana tersurat sian pesalmen biddu 37 ayat 3 songonon madidok disi. Marhaposat tu Jahoba maho jala ulahon mana denggan ingaton matanoi jala radoti haburjuon. Atong ima sahatna atong rap mangidogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari dehita, sian nomor 627. Tatopoti ma dosatta nagudangi, tapauduk bema rohatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habangsa habadiaumi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jodjot kuwarsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narway. Dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosto diri nami hubay kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala umammu, hami tu hamatean saliling nililing na. Alay na maporus mahami nuaing tu asin ni roham, nagudangi, mangido siyan na sa rohanami hasasaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan say asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satok kiddo hutadi kokko, alay papungupungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni murukku, hutabuniho bohikku satokin maradopokko. Alay marhite-hite dengan basa sa liling-liling na asyakku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita sian nomor 452.
Turpuk epistel dihita minggutta sadarion tajahama secara responsoria. Hatani debata turpuk epistel di minggu Septuagesima sadarion imana tersurat di Matius bidu 4 mamukasian ayat 20 sahatu 25. Dungi di dalani ibana masadok luat Galilea laho mengajari diakka perguruan mamaritahon harajau ni huhut pemalum nasa sahit dohot naniai ni halak na di sini. Jadi tarbarita ma ibana ro dilihat tanah Syria, pola di pabuan halak di jolona nasa nahasitan. Aka pasahi naragam dohot aka hasonggopon ni aka sibolis, dohot aka nasobot ulanon rodi aka nasarion. Gabe di pamalum manasida saluhna. Jadi masai torop mahalak mangihuton ibana akan sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea dohot sian luat na di bariba ni aik Jordan. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin.
Maredde mahita sa buku de nomor 120 ayat 2 dohot na patuluhon. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon nidongat sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siat tondi porbadia nandorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat mamula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu ciamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dia sesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda amin.
Horasma dihita amanginang songoni manang ruas ni huria na patupa permingguan marhite live streaming ditongani bagas tabi usapahami mahamu horasma dihamu salhutna titing HKBP Serang Resort Serang Minggu tanggal 10 Februari tahun 2021 naso hujahami sian joloon tajahama di rohat tabi guarni minggu Septua Gesima manang 70 hari adorang so haheheon do topik terpasu-pasu do akka namar haposan tu debata guru sekolah minggu mamuka minggu sadarion gabe parhobas calo guru sekolah minggu ma di huriata ima Rosa Amelia Simajutak sian sektor walu Ciruas Dinda Nadia Anastasia Hutapea sian sektor walu Ciruas Wanda Afrilianti Sihombing sian sektor walu Ciruas Mas Niala Tua Nenggolan sian sektor 10 Sada Sankiu Len Nasinaga sian sektor 10 Bumi Ciruas di Pargogo itu Hatta Manasida Makobasi di tonga-tongani Huriana Sakramen Padidion Nabadia Domutu pemberlakuan PPKM level tolu di 2 tahun na membatasi persidohoton nidak danak satu usia 12 tahun sialani ima pinabotohon pakobasion tu baptisan kudus tanggal 10 Februari 2022 ditunda satu partikian na kondusif pertanyaan sektor di hari Kamis tanggal 10 Februari tahun 2022 pukul 10 sia 30 marhite jum sektor sia Cilaku ni hobasan ni pendeta DFD Tapu Bolon sektor 10 Trondol ni hobasan ni Diak Boru Sihombing sektor 10 Sada Sankiu ni hobasan ni Padita Mukur sektor 10-2 Puri Anggrek ni hobasan ni pendeta Simorakir di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 pukul 10 sia 30 WIB Marhite Jum di sektor Tolu di hobasan ni pendeta Amang Mukur Pakobasion Pangapuli di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Februari tahun 2022 patu paun ni huriata do acara Pangapulion masuk pukul 10 sia WIB manang jam 7 bodari ima tu bagas ni keluarga Nyonya M Situmorang Boru Manurung alamat Perum Ambluit sektor Tolu Pandeglang pinangiduma turuas na di sektori pengurus diakoni dohot parhalado asariama hita patupa acara Pangapulioni pelayan diakones Boru Sihombing ruas natabah mamuka minggu sadarion masuk gabe ruas Nuriatama ima keluarga Erwin Haposan Tambunan Eskom Inatai Christine Natalia Elizabeth Rianda Restiana Boru Panjaitan SE dohot 2 halak yanakon Moreno Job Godwin Tampati Tambunan dohot Marcelio Keito Tambunan Pidasian HKBP Petojo Resort Petojo Distrik Walu DKI Jakarta alamat sektor Onom Legok Napaduahon keluarga besar Halomuan Sinaga Inatai Mei Pelita Boru Simanulang Pidasian HKBP Peabang Resort Libong Sagala Distrik Pitu Samosir alamat Perum BCP 2 Blok E20 nomor 16 sektor 16 Bumi Ciruas di Pasu-Pasu Tuhatama Parsaurando Nasida Gabilas Niroha di Huriaon alani pinangiduma tuamanami asa jongjong ma Nasida mau lihat mak udul mahamu ruas na pidda mamuka minggu sadarion pidda ruas ma keluarga Manangar Marpaung Inatai de Borusiagian nahinan do 2 halak yanakon ima Lydia Octaviana dohot Bobby Samuel pidda tu gereja HKBP Reksot Dr. IL Nomensen Distrik Opat Toba alamat Perum Banjarsari Blok D7 nomor 20 sektor Sia Cilaku
Pertangyangan Pesta Bona Tahun dohot Mandabur Boni HKBP Serang tahun 2022. Di Patupa Selasa 1 Februari 2022 Dinggado Merdalan. Acara pertangyangan ini dohot Pesta Bona Tahun dohot Mandabur Boni di Uriata HKBP Serangon. Hasil ni ulau ni boima tajahabe di bagasan rohatta. Rincian ni parhepengon boima tajahabe di titing nasa tuhita. Pangulan nagok do parhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton. Selamat ulang tahun Turwas ni Huria, nomor ulang tahun kelahiran, doat pernikahan di Bagasa Minggon. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus mamasu-masu. Songoni matiting pakubasion doat parhepengon di Bagasa Minggon. Sai di pasu-pasu tuhat tamay bahin sangap di guarna. Jala makorhon uli do las ni roha di Huriana. Amin.
Mari demahita sia buku de nomor 126 ayat sada. Damini debatana sumurung sian salut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu aka mang dohotinang, sudehita na di bagas joroni Tuhata, nang dihamu aka amanami na nami na pusobulong remaja di Ganub bagas tabe. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, ima minggu septua gesima, 70 hari adorang so hahihioni Tuhan Yesus. Imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia bidu 10 mamukamai sian ayat 5 sahat tu ayat 10 songonon ma didok disi. Songonod do hatani Jahoba marjiama bawa na marhaposan tu jolma manang tu bolon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parbahudung di tano na mahiyang do ibana, daktagamon idauna ro na dinggani, jalamaringanan ibana di tano bakal-bakal di halongonan, di tano na acim naso hinudulan ni halak. Alay martua ma bawa na marhaposan tu Jahoba, jala Jahoba hapurusan na dibain. Tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aik. Jala majarar uratna di labung ni batang aik. Jalarang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jaladang holsuan ibana di tahun hararahon. Jaladang masohot marparbue. Tungna akal situtudo rohani jolma. Jala na ganggu. Tungisema na tau madodoisa. Ahu Jahoba do sidodo roha. Siuji pia-pia jala mangalehon tu ganuk jolma hobar tu dalanna. Hobar tu parbueni pabahenanna. Ima sahatna. Huriani Tuhata di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Nunga masuk kita di mingguta sadarion di minggu Septuagesima. Jalanunga masuk kita tu pra pasion. Jala di piga-piga minggu nai masuk mahita tu pasion ima nalaho mangarade di parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus dohot di haheheon ni Tuhan Yesus. Turpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion
Dina paradehud dirita di tonga-tonga ni na madalani ngulu di tonga-tonga ni Portibion. Nang dina madalani nguluta di tonga-tonga ni Parhuriauta di Siganupari. Di togu-togu dohita di Minggu Septuagesimaon. Asa dina mengadopi partikiat tujolo marhaposan tu debata. Turpukon suara ni panurirang Jeremia doon. Dina ni jauh jalan ni todo jalan ong di totuhon debata ibana. Sian bortian ni natorasna laho mabuan sada hai baruon mabuan sada pajouon tu tonga-tonga ni bangso nang mangulu di bagasan halung lamon. Mangulu di bagasan na mangalo manang memberontak tu debata. Ay mamuka Raja Josia di akhir-akhir ni parmulon ni Raja Josia lam madabu maibana tu gijang ni roha jala madabu maibana mabuan bangsoi manibil sian parsobaun tu debata. Duk salpu ibana digatihon aka raja-raja na mangihut jalaka raja na mangihut aka raja na jahat na mabuan bangsoi manoba aka gana-ganaan mangulahon aka ketidakadilan nang parhehe ni aka panurirang pargap-gap. Di tonga-tonga ni situasi na songoni terancam do bangso Israel. Utara nang Israel Selatan ima Juda jala turpukon di Israel Selatan mau ima harajaun Juda. Sianaka bangso manang harajaun na balga na naing memperluas harajaun na jala dua kerajaan na balga ditiki harajaun Asur dohot Misir. Di tonga-tonga ni ancaman raja harajaun bangsa-bangsa na kuat na gugu ditiki gabe mangapin tu Misir ma halak Juda mangido pangrupiot tu Misir jala dihil lala nasida dangadong naboi manaluhon nasida molonunga berkoalisi manang mardongan dohot Misir. Dipaingot panurirang Jeremia do nasida asa manadikon pos ni roha nasida tu jolma tu hagogoon ni parsijataan tu hagogoon ni perpolitika di Portibion naing manasida mangalu-alu tu debata naing manasida paubahon roha mabalokon aka parsoban na sodi halomohon ni debata. Mulak manasida tu debata. Back to the Bible nina di hatiha di tiki-tiki nasal puhita di nomor jubileum 125 tahun kembali kepada firman Tuhan. Lau sidonang di suarahon panurirang Jeremia tu bangsoi asa tangi tinggil nasida tu hatani debata jalamangi huton aka aturan patik ni debata. Huria di Tuhata di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ahado hahonani turpukon dihita di Minggu Septuagesimaon 70 hari adorang sohahihion ni Tuhan Yesus. Totu godang do aka nanaing masa jalana masa nanaing adupata di tonga-tonga ni pardalanan ni parngulota di Portibion hati kaon. Puidui nang aka barita-barita na mengancam
aka partotangan perporangan. Molo taida di televisi berita dua negara nuaing mempersiapkan pasukanna. Berita taringo tuaka Gunung Krakatau, anak ni Krakatau. Berita dohot keberadaan kenyataan na tadupi nuaing pandemi corona 19 adong varian baru Omicron nina. Di tonga-tonga ni situasi na songoni totu boy ganggu boy mabiar hita tu dia mahita mangalu-alu odo na naing disuarahon nagabisi pa usor-usoron renungan dihita di partikiat tahun di minggu Septuagesimon. Didok panurirang Jeremia tutonga-tonga ni bangso Jehuda marjiama bawa na marhaposa tujolma manang tubolon ni botohan gabe di pasurut rohana siad Jahoba. Hatana koras do tutonga-tonga ni bangsoi, jangan mengandalkan manusia, jangan mengandalkan kekuatan fisik, jangan mengandalkan kekuatan persenjataan, jangan mengandalkan sitoro partubu. Ale naing marhaposan tu debata ala debatado sito panasana adong debatado parholong roha pardenggan basa natuk paluahon jolmai sia nakaparmaraan jala pargogo naso hatudusan naso adong badinganda hama kadamang dohot dainang naposobulung dohot remaja. Digobar hodo di ayat onomon hala na marhaposa tu jolma dohot tu balgani botohon manang keberadaan na adong di Portibion digobar hot tu hala na marbahudung di tano na mahiyang. Jala didok dak tagamun idaon na ro na dinggan jala maringanan di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak tanah yang hasin narong boy tubuh suasuanan molo kadar garamnya tinggi digobar hosongoni do alema cetakas didok di odolhon diturpuk jamitata sadarion dalam cetakan tebal ayat na pinamokmok nagabe unok intisari diturpuk jamita di bagasan minggu sadarion ima di ayat pitui alemar tua mabawa na marhaposa tu Jahoba jala Jahoba haporusanna dibain. Hurian itu hatta di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Di jauh turpukodo hita di tonga-tonga ni na mangaradi madalani ngulu na marragam akka siadupata marragam akka namasa di jauh tu hita asa marhaposan tu di bata molo pedidok di son bawa sasitongna mengandalkan dada hola tu bawa alai doho do tu paropuan dada hola tu aka nama gudang alai sahat do tu sude lapisan masyarakat
sude bangso Juda ido nani suara honna dison suarani si Jeremia asa tude bata Jahuba marhaporusan jala marhaposan digobar do aka halak na marhaposan jala marhaporusan tude bata dipatudos tu ayat walui tudos do ibana tuhau nasinuan di topi ni batang aek jalamat jarar uratna di labung batang aek jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsuan ibana di tahun hararahon jaladang masohot marparbue di batang aek tumbuh-tumbuhan memerlukan air aek molo di padan ne baru ise do aek hanguluani alanido naing dipaingot nang ayat walu kita di partikiat tahun Yesus do aek hanguluan au do aek hanguluan nasobe maua salak nong majalo aek siana digobar hodwe dialog ni Tuhan Yesus dohot sahala boru Samaria di tonga-tonga ni perdalanan ni parngolot tape macai di hari koto do aek jalat 75% daging tahun marumakon aek do jala aek do mengalehon kesegaran dohot nabui melancarkan peredaran darah ido diaka negara-negara maju nak kita pe di Indonesia orang-orang yang berpikir maju dan hidup dalam maju dada be Holland mari disongoni sabing alenungadong na pake bak mandi berendam pola sampai sajom dua ke dia duka ruar siapa mandi tor segar madi hilala menunjukkan bahwa air sangat dipentingkan. Songonido nang di tonga-tonga ni akan natadopi di partikiat tahun. Yesus do aek hangoluan, Yesus do padau ni boloni, naro padau di boloni. Ima tuhata Yesus. Jala haroro ni Tuhan Yesus pe. Tu tonga-tonga ni portibion marbarita nauli, marjamita mangajari di bagas coro, laho mabuan haluaon, membawa keselamatan, menghilangkan penderitaan akan nasa sakit di tonga-tonga ni portibion. Ido jamita pertanyaan dibuat kalak akan hacitan. Di tonga-tonga ni akasi taonon parsahiton na tadopi di tikyon baik itu parsahiton ni pardagingon baik parsahiton secara partodion secara psikologi kejiwaan di tonga-tonga ni partikiat tahun disomba di pataridahon bahwa aha akan nanidok niaka na pistar na bisuk angguna jolo didok IQ do menentukan keberhasilan sesahalak alaidungi dibering perkembangan keberadaan bukan IQ yang menentukan tetapi EQ kecerdasan emosional
ise nabui mengarajai dirinya, menggandalikan dirinya, dia bisa mempergunakan IQ-nya. Biarpun yang sedang-sedang saja IQ-nya, alai molo boido ibana nunut si raja ni opuna ina songna ni dok ni halak Batak tekun, biarpun tidak begitu cerdas, tetapi dia bisa mengendalikan dirinya, memanage, mengatur. Berkembang mamusen waeng dangibe nomor sada ale SQ ina spiritual partodion, orang yang spiritualnya, orang yang selalu mendekatkan diri kepada Tuhan, selalu mendengar suara Tuhan, itulah yang memperoleh hikmat, bisuk. Dan itulah yang membawa dia kepada pengetahuan. Hurian itu hatta nunga diukap Tuhani hahomion hagogonna. Jala ido nanang di suarahon di bagasan turpuk jamitata di minggu Septuagesimaon di dokter pasu-pasu doaka namar haposan tu di bata. Ida hita ma di tonga-tonga ni hita halak Batak. Molo tasulikiti akan berhasil di halak Batak. Imakana marhaposan na pajonoko dirina tuhatani di Batak. Yang selalu berusaha berjuang mendekatkan dirinya kepada firman Tuhan. Alani songo jamita dia kaminggu na salpu hita halak Batak, hita maka si Jeremia naong di jauh di todo di bataga bibangso na hita, naong pinaluan ni de bata hita, molo tasulikiti sejarah ni halak Batak, molo mulak kita tuaka budaya tradisi ni halak Batak serindo diberitahu songo dia ditiki porang tuan kurau dok ke dia. Dungi Roma muse salpui barita nauli, dungi salpu aka perdalanan ni aka sejarai di tanda halak Batak ma mangakuhon aka dosa do hahurangan na di piga-piga inganan tabigedo barita di patupa partangyangan mengaku salah sianima poparan ni sian luati mulai madong namaju dakpola gua rokwi alai baik di daerah Silidung, baik di daerah Muara Arongdo di Patupa halahyanina ditulak perberita nauli disi dungi jongjong ruas ni hurie mangaku jala tada ni pengakuan nasida di gerejai di Patupa majalo tohonan hapad di tahun jala siak kutai nungadok piga jenderal ni halak Batak. Hurian itu hatta di tonga-tonga ni aka sejarah kenyataan di hita halak Batak dak pola be sai lulu-luluat tabiak kata dah halongangan alai di jauh turpukok kita bican sadi hari selagi hari siang mulak mahita marhaposan mahita jalat tangi tinggilma suara ni Tuhan Yesus nama dok ganup na mangihut tonau di suadahon madirina
di porsan masilang na tuibana. Molepekon manaon hita di tonga-tonga ni akanamasa na tadupi di partikyanon. Ragam na boy maben hita tahuton godoron. Alay margugudo tuhatay paluahoni. Jala tahati dakodo di huria Kristen Batak Protestanon ede naro padaw ni boloni ima tuhatta Jesus. Marilah Bapak Ibu saudara-saudari yang kekasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kita datang kepada tabib agung yang memberikan pengajaran bimbingan melalui firman-Nya, melalui pengajarannya, dan memberikan kesembuhan-kesembuhan, baik kesembuhan jiwa, baik kesembuhan fisik kita di tengah-tengah menghadapi gelombang perkembangan zaman, perkembangan keberadaan ini. Di pasu-pasu tuhatta mahita, marhite-hite hatana, asa toktong hita pasahato dirita, mari kita marsiranggut songo dia si Jakob makarangguton, pasu-pasu ni debata songoni mahita makarangguton hata ni debata toktong di tonga-tonga ni pardalanan ni parngulota. Asa malua hita sianaka si taonon, malua sian biar ni roha jala taruli hita di hasonangan, pasu-pasu na gudang ima roha nasonang. Amin. Martang yang hita. Di batama nami na marhabang sa di Banua Gijang, hatam na badiyay maswarahon, asa hutadiko kami akan nadipudi nami. Asa huswadaho kami diri nami, jalaradi hami madalani akan amasa di tonga-tonga ni parnglon nami. Jala marhaposan, jala tuhodo hamili Tuhan mangalu-alu. Dangadong natuk mangurupi hami, tunghodo ali Tuhan. Hodo guru, hodo parjamita, hodo padoni bolonido, hodo pargogo na sohatu dosan, marhiti-hite todim todi porbadiay, na mangalehon gugu di hami, asat tahu hami manaluhon akka musuh nami, aka hajahaton di portibion. Tuhodo pasahaton nami, akadongan nami na toktong dope di bagasan perawatan hagalion ni pamatang. Dangadong na tukhu pangasaw kami, tung asi dohot holong nerham. Pasu-pasu ma akasi panganon aka ubat na pinakke na sida nang aka na marawat. Jalabui tibu marhahi pason, jalabui patupahon aka aktivitas. Songoninang aka negara-negara di Portibion, kuhima rohado pikiran ni aka bangso di Portibion marhiti-hiti todim. Asa manadikon aka pikiran dia ka partotangan. Ale dame na sumulong na siyanho, sudati mali Tuhan, kaparporangan aka partikayan, ale dame, nangaka bencana, o tapi maali Tuhan, pargugoy mahami, asimaroha mali Tuhan, tuhodo pasaton nami, sude ruas ni huriam nangaka parhaladom di sadok Portibion. Pemimpin-pemimpin negara yang tingkat pusat sahat tu daerah, terlebih kami bangsa Indonesia onali Tuhan, di tonga-tonga niaka pardalanan ni parbangson nami, nang pardalanan niaka parugamon nami. Asa todim di porbadiay mana mangarajay manugu-nugu kami, asa hola tuho kami mangalu-alu ali Tuhan. Asiroham sesa saluhu dosa do pangalasyon nami. Asa toktong di bagasan hati rondot habadion mihami
madalani ngulunami siapari. Jalo ma Tuhan tang yang namion di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita pasahat pilihan. Hari aku juga
Tatangyakan ma peliat tatu de bata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua kijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyanan nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon pati pulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ale amanami na di banua kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songen na di banua kijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamunani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas.